Ньургун Федоров Якутдорстрой диэн суолу-ииһи тротуары ыраастыыр тэрилтэ тутаах үлэһитэ. Кини уулуссаны кыһынын хаартан босхолоон, сайынын бадараантан арааран күн солото суох сылдьар. Көмөҕө сылбырҕа сырыылаах Бобкет диэн ааттаах дьоҕус тыраахтар баар. Үлэһит үтүө дьон былааннарынан Дьокуускай киин уулуссата Ленин проспегын тротуара ырааһырыах тустаах. Аҕыс чаас үлэлиибит. Сарсыарда аҕыстан чэ түөккэ дылы. Биир былааммыт туох диэ. Кирова дылы хомуйабыт. Бу тротуар хаар. Онтон уонна полигоҥҥа илдьэбит. Маныаха уулуссаттан ыраастаммыт хаар тиэллэн Объездное шоссе диэн суол таһыгар полигоҥҥа тиийэр. Манна уонча кыһын усталаах туоратыгар Дьокуускай хаара кэлэн ууллунна. Бүгүн күҥҥэ бу хаар кутар полигоҥҥа уопсай 160 тыһыынчаттан тахса куб иэннээх хаар кутулла сытар. Маныаха бу полигон биир өттүнэн куһаҕаннаах, тоҕо диэтэр, сайын өттүгэр күөл таһымын үрдэтэр. Онон сирдэтэн быйыл бу көһүөхтээх. Өрөһөлөммүт хаар ууллар түгэнигэр сыллата күөл таһыгар баар ыалларга ыган тиийэр. Бу сюжеты биһиги былырыын от ыйын саҕана устубуппут. Күөл эбиллэн, күрүө таһа куталдьыйар кута буолбут этэ. Хаара июльга биирдэ бу көрбу кутанныы турар бу. Урук тэлгэһэҕэ иһин от үүнэр этэ. Быйыл буолан тэлгэһэ барыта буор бадараан буолан хаалла, туох да от да үүммэт. Кыһалҕа кытаанаҕыттан Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар саҥа сорук турар. Үс сүүстэн тахса тыһыынча куб иэннээх кыһыҥҥы хаар тиэллэр полигонун атын сиргэ көһөрүү. Природоохраннай прокуратураттан биһиги предписаниелаахпыт көһөрөргө диэн. Онон толорор үлэни ыыта сылдьабыт. Ону көһөр түгэнэ буола билигин көрүл резерванан турар миэстэ 50 лет Советской армии уулуссатыгар буолар, Даркылаах районугар. Онон былаан быһыытынан аны кыһын саҥа хаар кутар полигон үлэҕэ киириэхтээх, эрэй буруйаччыахтаах. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.